Bisi kwtalno rwgwi TTAADC ni bwkhaktwi hasteni joto lukuno khani hamjakma tai chibai yapharo. Taklaini bisi norokni bagwi hamjakma tai hamari bai kuplung wngwi tongthwng. Raj amolo chwng thansa tongo jotono, hani bagwi na British, na Mughal, na Hon, koisa sasok rok chini Tripura o phaiwi chwngno dokhol khai maya, sason khai maya. Jephru chwng kaklaijak wngkha, uru muru wngkha, khoroksa tei khoroksa bai chwng sini laliya wngkha, omo hai khe organize khai laliya, aphuru chwng uru muru wngwi bui bai sason khaijak kha. Aroni bisingo tini chwng tak TTAADC ni ang CEM, chini MDC hwnwi tongo. TUJS ni netrite aphuru jorao jodi chini Tiprasa rok thansa khlaiwi choba khaiwi phaiya hinkhe chwng ADC maya wngkhamung. Bophu aphuruni jorao chini okra chakra chini ma pha rok na borokni mobile communication tongo ta, na lamani communication tongo, na rang puisa tongo. Tophano borok sara Tripura o thansa khe choba khaikha. Kwbangma ghat protighat nini kasojakmani tongmani bisingo phano borok choba khaikha. Aphuru bo kwbangma saphai chwngno Tiprasa bai Tiprasa swkaknani bagwi ADC ba tamo sinai Bharatni Songbidhano swijak si kwrwi. Bahai khe Shyamacharan Tripura, Nogendra Jamatia, nini Harinath Debbarma song teibo kwbangma neta tongo. Borok bahai khe ADC choba khaikha. ADC Sixth Schedule Bharatni Songbidhano swijak kwrwino bahai khe manai hwnwi. Chini okra rok, chini ma pha rok tabok tongnaini chini bobisotno nahorwi borok 17 bosor pore 1967 ni simi chengwi 1984 o ADC mankha. 17 bosor pore. Chwng thansa khe choba khaimani bagwi, chini okra rok thansa khe choba khaimani bagwi ADC hwnwi 84 o mankha. Tini ADC aphuru mamani pore si chwng tini ta CEM, MDC rok hin chwng ADC ni zonal chairman, sub zonal chairman rok hin tabok samung khailaiwi lukurokni odhikar ni bagwi kok salai tongmao. Jodi aphuru jorao chini okra rok jodi chini bagwi uansugwi choba khaiya hinkhe, ADC maya hinkhe chwng bo porjaio ma tongkhamu, bomo hai obostha ma tongkhamu, chwng uansuk lainani nango. Thik omo hai jorao chini bubagra chwngno tabok thansa, jate chini bwsarok, nini bwsarok, ani bwsarok, borokni bobisotno teibo kaham khainani bagwi, borokni bobisotno teibo kaham khe swnamnani bagwi tini chini bubagra choba lamokha. Tini o jorao phaiwi kwbangma chini ADC tabok chwng thansa khe fight khai tonglaimani jorao chwngno swkakmani bagwi podre por BJP neta, CPM neta, Congress neta phaiwi chwngno saphainai je Belbario phaiwi saphaikha salsa. ADC no 1400 koti rang rokha hin puila o sakha. Teini pore hinkhe ADC no 6500 koti roha phu hai hwnwi saphilangkha. Tabo hinkhe sudu Tribal Welfare Department simi se o swkango hinkhe 500 koti rophilangkha phu. Hwnkha hinkhe ang nirokno sanani muchungo, je oro tongnairokno sanani muchungo, nirok kisa question ma khainai hwnwi. Bomo hai question ma khainai, jephru nogo nogo phainai, 6000 koti, 6500 koti roha, 1400 koti roha, omo hai hin saphuru hinkhe kaisa sanction memo. Sanction memo copy kaisa phunuk di hwnwi ma swngnai. 6500 koti je ADC no rang rohormani boni memo order no khao. Tabuk je chini oro rang sok phaimani thung memo order gwnang. Oro bridge khainai hinkhe boni swkang memo order ma no khao. Oro lama khainai hinkhe oro ni memo order ma no khao. Oro solar street light rwna hinkhe boni memo order ma no khao. Kaisa OSP, mini deep tubewell, bono kainani hinkhe memo order ma no khao. Aske si boni rang phai. Hinkhe chwng BJP neta rokno ma swngnai je 6500 koti nirok romani ADC no boni memo order kaisa phunuk di. Borok haini kami amchaio phaiwi saphainai je ADC ni CEM, EM, nini MDC tongnai rok, sub zonal ni chairman, zonal chairman rok bono hai rang bak chai pailai hai sao. Hingke omo hai hi saphuru bo borok no ma swngnai, state o rang sok phaimani no, nirok hai de rang bagwi chai tong. Tiprasa amchai o mungsa khaiyawi, borok no bo ma swngnai hai se. Hingke chwngno o phaiwi chini thansa no swbainani bagwi bo hai borok chesta khai. Chwng Tiprasa rok jotono tabok socheton ma wngnai, borokno jobab ma rwnai, borokno proshno ma khainai je chini Tiprasa no nirok bwswk hamjak twma khainai. Tini chwng BJP ni neta rokni bukhuktwi omo hai soba borok khai phai hinkhe chini Tiprasa ni odhikar ni bagwi, chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi kok samani khwnaya. Twma khwnanai BJP meeting phaiya hinkhe rabat bagan roya, bura batta roya, buri batta roya, rega tang roya, nini nok jiu tek wngjak phano nono rang roya. Tiprasa no tang khrai ni simi si borok sa phainai, bono si borok power wngjagwi. Tini Maharaja hai, chini Tipra Motha party ni neta hai, chwngno land rights ma rwnai, chini Roman script bai swinani odhikar ma rwnai, nini direct funding ADC no ma rwnai, ADC no teibo rang kwbang ma rwnai, chini Tiprasa ni amchaio development khainani nangnai, omo hai borok kuno dino kok saglak. Jephru sa phainai, nwng BJP phaiya ble, nono tabok ni rega tang rwya, bondo khai rwnai, omo hai khe si sanai hai si. Wngkha hinkhe borokno chwng oro no poriskar sithai je Tiprasa ni hamkrai ni bagwi Bubagra ni netritwe chwng je samung khai tongmani no divide khainani sara borokni kuno samung kwrwi. Tini Roman script ni issue nirok jotoni siwi. Swba ba borok je Roman script bai de chwng swinai, twma bai swinai borok sawani odhikar. Chini Tiprasa BJP ni bwsa, CPM ni bwsa, nini Congress ni bwsa, chini Tiprasa ni neta rok ni bisingo borok ni bwsa bo English medium o porigo. Borok ni bwsa bo Holy Cross o porinai tongo, Don Bosco o porinai tongo, nini Saint Paul School o porinai tongo, government school ni English medium o porinai tongo. Borok ni bwsa bo tabok board exam phro hinkhe borok ni bwsa bo fail wngnai si. Tini BJP neta khaiwi hwnwi boni bwsa Bangla script bai swimanai hwnwi ta uansuk di hai si. Je English medium porinai boni bwsa Bangla bai swimaya. Oro jagao chwng chini Bubagra netritwe chwng joto chini leader rok Roman script ni bagwi kok sai tongmani jora borok srai srai sai rwkha. Chief Minister srai srai sai rwkha. Bo twma sa Roman script bai wngya phu. Bo saba Chief Minister sabo chini bwsano chwng Roman script bai de swirinai, Chinese script bai de swirinai, nini tamo Hindi script bai de swirinai, bo saba chwngno sanai. Barini borok chwngno omo hai khe swidi hi force khai maya. Buini kok sanai chwngno force khai maya hai chi. Tini chwng busi thai chwngno chini bwsarokno bobisot nosto khaiwani bagwi chi nijeso script swidi phu. Ari tabok je Kokborok department tongo bono develop khaini chi rang 1 taka phano roya na ble. Script swinani bagwi bo rwnai kunu dino roglak. Kokborok ba chini Tiprasani kwbangma language tongnai rok, Chakma wngthung, nini tei onyaino Halam community wngthung, borokni community ni language develop khainani bagwi kunu dino development ni fund roglak borok. Othocho norokni script swidi phu, norokni script swnamdi phu. Chini bwsarokno teibo ungkologo phirok thangdi homani si. Chini bwsarok tak madhyamik rok phro, 12 rok phro porikha fail wngbai siri hi homani si. Hingke chwng tabok BJP khaithwng, CPM khaithwng, Congress wngthwng, borok bo buchini nango je BJP no vote rwi tongphani nini bwsa porikha pass wngnai omo guarantee kwrwi, fail ma wngnai. Chwngno fail khainani bagwi chini bobisot nosto khaini bagwi si. Hingke oro jaga chini Bubagra clearly joto bwskango sakha je chini script chwng twma bai swinai, twma bai porinai, omo decision nawani chini odhikar, chini fundamental rights. Hingke oro jaga chini Tiprasa rok kwbangma buchiya, omo politics hinwi sao, omo politics ya, chini Biswajit Koloi MLA sai kwlangkha, omo politics ya. Ani bwsa lekha porimani jaga twma politics tongba. Tini chwng chini ADC ni school o lekha porimani ba rajya sarkar ni school o lekha porimani o BJP sarkar phai hingke BJP sarkar ni Mane BJP supporter simi de aro school o lekha ma pore. Tipra Motha khainai, CPM khainai, Congress tongnai, joto lekha poreo. Chini ADC ni school Khumpui o bo BJP bo poreo, CPM bo poreo, Congress bo poreo. Lekha porimani o kuno politics kwrwi. Joto chini bwsa, joto school o ma poreo. Hingke oro jaga chini bwsa joto nosto wngnai. Wngkha hinkhe chwng oro jaga baksa borok rok hinkhe omo politics hinwi sai tongo. Omo politics ya. Tini BJP tei sing samani chwngno nok tana hin simi homao. Aswk nwng dapot hinkhe land rights ni bagwi tani kok samaya. Hani odhikar ni bagwi nwng tani kok samaya. Tini nwng bazaro oro mobile paidi, Jirania o tabuk mobile paidi. Nini bumungwi cash memo rwi rohorjaknai mobile. Kaisa mobile paikha hinkhe si temporary 1 bosor 1.5 bosor hinkhe nwng nosto wngnai jat. Bono si nono nini omo malik nwng no hinwi cash memo o bumung swi rohoro. Othocho chini ha, chini nai chuchu ni amol ni simi boni nai, chini nai chuchu ni nai chuchu borok ni simi tong phai hajar sal. Chini oro jaga tong phai, othocho chwngno ha ni odhikar rwya. Tini ha ni odhikar rwya. Nirokni amchai chi oro jaga national highway tabuk thango. Nini IGGL hinwi gas pipeline khainai hinwi ha o khago. Bai khe khoti puron manai. Nono document phunuk di hojak khe nwng phunuk manai? Phunuk maya. Hingkha hinkhe odhikar kwrwi kha. Tini omo chini omono tabuk dosra lama teisa warnai hin yang tang khakjak di. O je or dugan malik hani kagoj kwrwi hinkhe bo khoti puron maya. Chini bubagra bono si sao je chwngno hani odhikar ma rwnai. ADC amchaini somosto jagani bumung khaironi odhikar chwngno ADC no ma rwnai. Hai hwnwi samani jaga BJP, CPM, Congress, tabok especially BJP ruling party o tongo. Borok aswk dapot khe saphaio. Nono omo hai tai rwnai, omo khairwya hwnwi saphai. Waisa sadi ba aro thangwi Chief Minister no saidi ba je chini Tiprasa rokno hani odhikar rwdi. Thik ase, Tipra Motha no nwng ta rwdi tabok, BJP, BJP naiwi rwdi hani odhikar tabok. Chwng hani odhikar chwngno tabok rwsinai hwnkha hinkhe chwng joto BJP khaima bwle ta problem tongba. Joto Tiprasa ni hani odhikar norokno roi rwsinai tabok bumung roi rwphaidi. Chwng khaima bwle kunu problem kwrwi bwle. Tabok je chwng chwrwi khoklai tongmani boba chini odhikar maya ni bagsi. Tini chini odhikar ni bagwi hinkhe borok kok saya. Boni mangsi chini bubagra chwrwi khok tongo. Borokni amchaio hinkhe development ni kwbangma project cholio. Chini amchaio hinkhe kwbangma development ni project choliya. Hospital hamya, school hamya. Othocho borok twma sa, chini kami amchaio phaikhe sabka saath, sabka bikas phu. Bahai khe sabka saath, sabka bikas wngkha. Pura 70% ADC amchai. Bono karwi borok bahai khe sabka saath, sabka bikas wngkha. Hingkhe chwng jonogon rok je oro tongnai rok chini takhuk bukhuk rok nirok nok gana gini ni joto lukurokno joto takhuk bukhukno chwng salaini nangnai. Je chini bubagra chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi chini Tiprasa ni bobisot ni bagwi je ha ni odhikar, je Roman script ni odhikar, chini economic ni development khainani odhikar je sawi tongmani, bono chwng loge rwya hinkhe swbano loge rwnai. Tini bubagra chawani jora chaya, thuwani jora thuya, nini watwi no watwi hoya, satung no satung hoya. Bo kosto khaiwi chwngno twma saphaikha, kaisa sao thansa wngdi hwnwi. Tabok chini bubagra sudu Tiprasa no simi thansa khainani bagwi chatiyok ya, pura North East ni lukurokno thansa khainani chatiyogwi tongwi. Ebong thansa wngkha, nirok Ostabol o 27 tarik November o nukha je North East ni joto leader phaiwi oro bacha phaikha. Tini chini odhikar santhani o sudu chwng Tiprasa simi wngya. Chini odhikar santhani o tabok joto North East ni borok rok chwng bai baksa tongo. Hingkhe chini bubagra chwngno 2019 ni simi kami kami amchai amchai guriwi Tiprasa no simi no thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi samani tabok pura North East guriwi bubagra jotono thansa khai tongo. Hingkhe chwng omo hai neta no loge rwya hinkhe swbano loge rwnai. Je chini bobisot swnamnani bagwi thuya chaya khwlaiwi samung khainai no loge rwnai. Na nini kami o amchai o phaikha hinkhe rega tang rwnai, nok tang rwnai, nini rabar bagan rwya hin sanai no de chwng loge rwnai. Borok 28 o 28 phu, ADC ni 28 o 28. Chini MLA sakha, 28 o 28 chwng manai hwnwi saya, 25 ta, 26 ta chwng manai. Vote ni jora o no sai manai. Ar bono kirijak kha hinkhe BJP election khaya hinpha hoi pai hwnwi si. VC election tabuk 5 bosor kai tongha, 2021 o khaini nangmani, tabuk porjonto khaiya. VC election tani khaiya ba kaisa ni karon Tiprasa no boni odhikar rwya, aswk si. Tiprasa je VC ni hoite, village committee ni hoite je rang phaimani no jate ta manthwng bo si. BJP oro jaga paiya, borok ma chalokya bo si. Tini Finance Commission, Niti Ayog borokni guidelines swlaikha. Age hinkhe fund allocate wngo do. Joto VC wise no 13 lakh hinkhe 13 lakh, 14 lakh hinkhe 14 lakh, joto ni ro soman khe age hinkhe thango. Tabuk Finance Commission guidelines swlaikha je oroni elected body vote pass wngjak member, chairman borok si proposal ma rwnai. Nini oroni tabuk Dosram ni, oroni Saidra ni VC, oroni je member chairman rok proposal romani twi kwrwi, lama kwrwi, electricity connection kwrwi, nini tamo sinai oro lama khaini nangnai, oro nini school maintenance khaini nangnai, boni bagwi aswk fund nangnai hwnwi resolution rok kha hinkhe si through DM ni hoite central government no thangnai, central government bono sanction khainai. Hinkhe tak le chini le elected body si kwrwi kha hinkhe ba chini proposal bo sokliya, chini rang bo rohorliya. Oro Jirania gram panchayat chini gana sa hi oro jaga. Borok hinkhe village panchayat election wngkha, borok hinkhe tabuk rang mai tongkha. Hinkhe oro jaga BJP Jonojati Morcha neta rok 587 ADC village o vote wngya wngwi chini Tiprasa rok deprive wngwi tongmani no hinkhe kok thaisa pha sarak ya hai si aro thangwi. Oro BJP de pai, CPM de pai, Congress de pai, chini Tiprasa bai Tiprasa oro ma chanai ble, ma nungnai ble. Tini village committee ni under o joto party tongo. Tini borok ni bagwi development wngnai. Othocho village committee election khailiya. Election khaiyani bagwi chini fund phailiya. Wngkha hinkhe othocho chwngno saphainai sabka sath sabka bikas. Jirania gram panchayat, nogor panchayat hinkhe bani election wngo. Chini oro hinkhe election wngya. Bode sabka sath sabka bikas. Chwng hani bagwi BJP rokno tabuk proshno swngni nango. No phaikha hinkhe, kami amchaio phaikha hinkhe borokno proshno swngni nango. Nirok ADC no hajakmani kwrwi, Tiprasa amchaino nirok hajakmani kwrwi. Hani bagwi last ADC divos chwng 23 August joto hohom dodom palai. Tani palaiba. Chini next generation phainai rokno chwng ADC ni mormo, ADC ni nahormung twma bo bono sironani bagwi tei ADC no swba fight khai twi phaikha bono sironani bagwi boso brwngno ADC divos palaiwi chini bobisot chwng ADC o tei bahai khe swnalainai botorokno discussion choli. Tini na BJP, na CPM, na Congress borok ADC divos palaio, na tei nini omorok juda national party rok palaio. Tani palaiya, ADC divos palai khe ADC ni odhikar ni kok ma sanai. Tini ADC vote gana phaikha, vote sani hinkhe phaikha. ADC no nwng hasi hajaya hinkhe nwng tani vote bachanai ba, ani kok hinkhe oro si. Nwng ADC no hajak kha hinkhe village committee khaidi. Aswk kwdwkma tongmani, jate gram stor, gram ni sorkar kaham khe choli thwng. Tini panchayat jebabe borokni gram panchayat choli tongo, borokni joto nini PMAY wngthwng, joto central scheme kaham khe choli tongo. Chini ADC village o choli chole. NREGA choliwi, na tei juda central scheme choliwi. Bai khe choli sini ba chini elected body kwrwi. Wngkha hinkhe BJP khainai rok bahai khe sawi oro tabuk ADC vote sang phainai ba. Borokno chwng jobab ma rwnai. Nirok ADC vote gana phaikha, ADC vote bachani hinkhe nirok chatiyogo hwnwi ma sanai. Othocho nirok ADC no hajakmani kwrwi. ADC no jodi nirok hajagwi tongkha hinkhe 125th amendment ni bagwi chirikhokdi Jonojati Morcha hai se. Tini ang borokno sani muchungo, Jonojati Morcha borok ADC o dokhol khaikhe si 125th amendment khainai phu. Omo kuno ekta kok wngkha hai de. Tar mane BJP kwrwi kha hinkhe village committee khaya wngmani hai, Oro ADC o BJP kwrwi kha hinkhe 125th amendment khaliya. Hinkhe chini odhikar no chwngno rwsi rwya ja hinkhe Tiprasa rok bai khe nirokno hajak sinai ba. Hani bangwi oro tongnai joto rokno ang koboknani muchugo, kami kami amchai amchai chwng ma salainai lukurokno je bubagrani nahormung tei chini odhikar sanani bagwi ekmatro upai chwng Tipra Motha. Tipra Motha bade juda party phaikha hinkhe chini Tiprasani odhikar chwng mungsa manjaknai kwrwi. Omo poriskar. Tani khe borok Jonojati Morcha ni tak Central Committee ni borokni Agartala meeting phro kaisa phano Tiprasa hamkrai ni bagwi borokni vision kwrwi kha hai se. Borok ba aro jaga ba sani nangmani ble. Chwng ADC o bwskango dokhol khai kha hinkhe Tiprasa ni bagwi omo hai khainai. Chwng ADC o 28 o 28 ma khe omo hai khainai. Borokni kaisa swk samani de tong. Kuno samani kwrwi. Kuno samani kwrwi, domki simi si rwo. Domki romani to nirok khna kha. Aswk sani muchulya. Chwng domki rojaknai je borok ya hai si. Tiprasa chwng tabok bui bai domki rojaknai borok ya hai si. Tabokni 2025 tak 26 phainai. Chwng chini uansukmungno chwng slai lainai, tabok chini tring bisi kwtal phai tongo, nini Ingraji bisi kwtal phai tongo, chini Christmas phai tongo, chwng oro Christmas, tring, nini Happy New Year palaimani bisingtwi chwng joto chini hamjak laimungno bo chwng teibo kaham khe twlang lainai, chini movement no bo chwng teibo strong khailaini bagwi uansuk lainai, chini uansukmung kwtalni bisingtwi chwng bwskang 2026 o teibo kwrak khe fight khailainai.